מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה דף י"ח עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן די צווייטע שורה. אבער מיר טוען היינט די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. אונז האבן געזוכט די מקור פאר תשלומין פאר שבועות. דאס הייסט אזוי. מיר ווייסן, סוכות, די תורה זאגט אונז, וחגותם אותו חג לה' שבעת ימים, לערן איך ארויס פון דעם ס'איז דא תשלומין אויף סוכות, פאר גאנץ יום טוב קענסטו מקריב זיין דיין קרבן. וועלכע קרבן? קרבן חגיגה, עולת ראיה, קענסט עס משלים זיין, שבעת ימים. און אונז ווייסן מיר דאך ס'איז נישט נאר די שבעת ימים, שמיני עצרת איז אויך א חלק דערפון, אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט. יעצט ווי ווייס איך פסח? תירוץ איז פסח לערן איך פון סוכות. ביידעס איז אזא לאנגע יום טוב פון זיבן טעג, אפשר אפילו פון אכט טעג, אבער על כל פנים ס'איז זיבן טעג, סוכות איז זיבן, פסח איז זיבן, לערן איך עס ארויס פון סוכות צו פסח, ווייס איך פסח האט אויך א תשלומין. די שאלה איז נאר געווען ווען עס קומט צו שבועות. שבועות איז דאך נאר איין טאג, אז ס'איז נאר איין טאג ווי ווייס איך אז ער האט תשלומין אויכעט? און אויף דעם האט די משנה געברענגט שיטת רב אושעיא, וואס רב אושעיא זאגט אונז זאלסטו וויסן, די תורה זאגט אונז חג המצות, חג השבועות, די תורה איז מקשר די צוויי זאכן, און פאר דעם לערן איך זאלסטו וויסן, אזוי ווי פסח האט תשלומין, נעם איך דאס אריבער צו שבועות, און שבועות האט אויך א דין פון תשלומין. געקומען רבי אליעזר בן יעקב, רבי אליעזר בן יעקב זאגט איך האב א צווייטע מהלך, תורה זאגט אונז וקראתם, תורה זאגט אונז ובקצרכם, און פאר דעם האט ער געזאגט ווי קען זיין דאס זאל זיין צוזאמען, וואס יום טוב קען איך דאך נישט גיין שניידן, אלא מאי מיינט צו זאגן ס'איז דא א תשלומין, די צייט וואס מ'שניידט, דאס הייסט די שבועות, האט א תשלומין, ווי די תשלומין דאס איז אויך א שטיקל קודש ווי מ'האט געזאגט. און פאר דעם האט מען געזאגט שוין זאלסטו וויסן בעצם דארף איך האבן ביידע, סיי רב אושעיא, סיי רבי אליעזר בן יעקב, איינער זאגט מיר ווי לאנג ס'איז, און איינער זאגט מיר זאלסטו וויסן, אבער קיין איסור מלאכה איז נישט דא, און דאס איז געווען די גמרא וואס מ'האט געלערנט ביז אהער דף י"ח. קומט יעצט ריש לקיש, וריש לקיש אמר זאגט ריש לקיש, זאלסטו וויסן, איך וועל דיר געבן נאכאמאל א מהלך, נאך א וועג וואס דו קענסט ארויסלערנען ווי ווייסטו אז שבועות האט א דין פון תשלומין. און ער זאגט זאלסטו וויסן די פסוק וואס מען האט פריער געברענגט רבי אליעזר בן יעקב, דאס געפעלט מיר נישט אזוי, ווייל דארטן רעדט מען נישט פון די יום טוב שבועות, נאר וואס דו האסט צוזאמגעשטעלט צוויי פסוקים, okay איינס רעדט פון שבועות און איינס נישט, פיין, לייג איך עס צוזאמען, און פאר דעם האט ער געמאכט א לימוד. זאגט ער, ניין, איך וועל דיר ברענגען א זאך וואס שטייט נאר ביי שבועות. דאס הייסט דו קוקסט אריין אין תורה, זאגט די תורה אונז, וחג הקציר. די תורה זאגט אונז, וחג הקציר בכרם מעשיך אשר תזרע בשדה, און אזוי ווייטער גייט דער פסוק. זאגט ער אזוי, איזהו חג שאתה חוגג וקוצר בו. זאגט ער אז די תורה דערמאנט דא דעם חג הקציר, דאס הייסט פון איין זייט איז א חג, ס'איז א יום טוב, פון די אנדערע זייט איז עס א צייט וואס מ'שניידט, ווען איז דאס? און אויף דעם זאגט ער הוי אומר זה עצרת, דאס איז דאך שבועות, ווייל פון דעם רעדט מען דאך דא אין פסוק. אבער אימת, פון וועלכע וואס וואס רעדט מען דא? אויף שבועות אליינס? אילימא ביום טוב? ווילסטו זאגן אז וואס מ'רעדט דא פון יום טוב? און אויף דעם פרעגט די גמרא קצירה ביום טוב מי שרי, איך קען דאך נישט גיין שניידן אויף יום טוב אליינס. און פאר דעם קען איך נישט ווען די תורה זאגט אונז דא וחג הקציר, ס'איז דא א חג אבער מען קען שניידן, מיינט צו זאגן אין יום טוב שבועות, דאס קען דאך נישט זיין. אלא לאו לתשלומין. נאר וואס מיינט עס צו זאגן אז א חלק נאכדעם וואס די יום טוב ענדיגט זיך איז נאך ווייטער דא א יום טוב וואס דעמאלס קען איך שניידן? וועלכע יום טוב איז דא? אה, די תירוץ איז, דער משלים זיין דאס איז דאך אויך א שטיקל יום טוב, און פון דעם זאלסטו וויסן, ס'איז טאקע יום טוב, דו קענסט משלים זיין די קרבנות, אבער פון די אנדערע זייט זאלסטו וויסן, קציר דו מעגסט יא גיין שניידן. און פון דעם זעסטו נאכאמאל א ראיה, און דא רעדט דער פסוק פון שבועות אליינס, ווייסטו יעצט אז שבועות האט א דין פון תשלומין. אמר רבי יוחנן, זאגט אים רבי יוחנן, זייער פיין, חג הקציר, א יום טוב וואס מען קען שניידן, האסט אים געזאגט אז דאס מוז זיין, נישט יום טוב אליינס, נאך יום טוב. זאגט okay, אויב דאס איז טייטשן די ווערטער, אלא מעתה לאמיר גיין אביסל ווייטער אינעם פסוק, דער זעלבער פסוק זאגט אונז, חג האסיף. יעצט וואס הייסט וחג האסיף בצאת השנה? איז ווייטער לכאורה די וועג וואס דו טייטשסט דעם פסוק, וואס מיינט עס? איזה חג שיש בו אסיפה, וועלכע חג איז דא וואס וואס מען קלייבט צוזאמען אלע זאכן אין פעלד, מען איז מאמר אלע זאכן פונעם פעלד מען ברענגט עס צוזאמען, הוי אומר זה חג הסוכות, דאס איז דאך חג הסוכות, דאס איז די צייט וואס מען איז מאמר וואס מען ברענגט אלעס צוזאמען, דאס איז וחג האסיף. חג הקציר איז געווען וואס מען האט געזאגט שבועות, דאס איז די צייט וואס מען שניידט, יעצט חג האסיף איז די צייט וואס מען קלויבט צוזאם, דאס איז סוכות. יעצט ווייטער לאמיר דא קלערן, אימת, פון ווען רעדט מען דא? אילימא ביום טוב, ווילסטו זאגן אויף יום טוב אליין זאגט די תורה ס'איז דא יום טוב און דו קלייבסט צוזאמען, קען דאך נישט זיין, ווייל מלאכה ביום טוב מי שרי, איז דען א מלאכה צו מאכן אויף יום טוב איז עפעס מותר? אוודאי נישט, אלא בחולו של מועד, וואס נאר וואס מ'רעדט חול המועד, ווייל אויף יום טוב דאס איסור פון מאמר. אה וואס מ'רעדט פון חול המועד, אבער ווייטער חולו של מועד מי שרי, חולו של מועד מעג איך עפעס יא גיין מעמד זיין? אויכעט נישט. און אויב אזוי קומט דאך אויס ווייטער, דו וועסט גיין אויסטייטשן אז די תורה זאגט אונז ס'איז דא א יום טוב, און אויף יענע יום טוב קען איך טון עפעס א מלאכה ווי למשל אסיף, אבער אויף יום טוב אליינס קען עס נישט זיין, און זאגן נאך יום טוב, נאך זיבן טעג יום טוב איז שוין אדורכגעגאנגען, ס'הייסט ביי סוכות באמת אכט טעג מיט שמיני עצרת, און דעמאלטס הייבט זיך נאכאמאל תשלומין, דאס האלט דאך קיינער נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די טייטש, די וועג וואס דו טייטשט דא דעם ווארט קלאפט נישט. איך פארשטיי ביי וחג הקציר, דארטן וואלט עס באמת געגאנגען. ס'איז דא א חג, ס'איז דא א צייט וואס מ'קען שניידן, אה, אויף יום טוב אליין קען עס נישט זיין, מיינט עס גלייך נאכדעם איז א ראיה. אבער צו נעמען דעם זעלבן טייטש אויף חג האסיף דאס קלאפט נישט. און פאר דעם מוזטו טייטשן אלא חג הבא בזמן האסיפה. אלא מאי מוזטו דאך טייטשן דעם פסוק ווי מ'האט עס פארשטאנען אויבן אויף, וחג האסיף מיינט נישט די חג וואס דעמאלס קלייבט מען צוזאמען, נאר ס'מיינט די חג וואס איז אויפן צייט פון אסיפה. הכא נמי חג הבא בזמן הקצירה, און פון דעם זאג איך דיר אויך זאלסטו וויסן, ווען די תורה זאגט אונז וחג הקציר, מיינט עס נישט אז ס'איז דא א חג וואס דעמאלס קען איך גיין שניידן, ס'איז נאר א באשרייבונג פון די צייט פון וואס מען רעדט, וחג הקציר אין די צייט וואס מען שניידט, און איך רעד פון שבועות, און פון דעם זאלסט קענען ברענגען א ראיה פון דארטן, אויב מען קען מאכן תשלומין, קיין ראיה האסטו פון דארטן נישט, און פון דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ריש לקיש'ס ווערטער, דאס האט מען אפגעפרעגט און דאס קלאפט נישט. איז זאגט די גמרא, מכלל דתרווייהו סבירא להו דחולו של מועד אסור בעשיית מלאכה. פון דעם שמועס וואס איז דא פארגעגאנגען צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש, זעה איך אז ביידע האבן געהאלטן אז חול המועד איז נישט קיין צייט צו מאכן מלאכות. פארוואס? ווייל רבי יוחנן זאגט צו ריש לקיש, דו וועסט נוצן דעם חג האסיף, זאגן אה מען רעדט דא פון סוכות. איין מינוט, סוכות קען איך זעכער נישט מאכן קיין מלאכות. אה חול המועד? ניין חול המועד קען איך אויך נישט מאכן קיין מלאכות. דאס הייסט רבי יוחנן טענה'ט קלאר מען קען נישט מאכן קיין מלאכות. יעצט ריש לקיש ענטפערט נישט צוריק און זאגט, חול המועד? אוודאי קען מען מאכן מלאכות. נאר ער בלייבט שטיל און נעמט אן די טענה. זאגט די גמרא מכלל זעה איך דאך פון דא דתרווייהו סיי רבי יוחנן מיט ריש לקיש, סבירא להו דחולו של מועד אסור בעשיית מלאכה. און אויב אזוי פרעג איך דיר מנא הני מילי, פון ווי נעמסטו דאס אז חול המועד איז אסור בעשיית מלאכה? און אויף דעם זאגט די גמרא דתנו רבנן, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא ברענגט א פסוק, די תורה זאגט אונז, את חג המצות תשמור שבעת ימים. איז באמת מען קוקט אריין אין פסוק, זאגט אונז די תורה, את חג המצות תשמור, שבעת ימים תאכל מצות. נאר די לשון תשמור איז נארמאל א לשון פון א לאו. און פאר דעם דרש'נט די גמרא אזוי, חג המצות תשמור, דו דארפסט אכטונג געבן, פון וואס דארפסטו אכטונג געבן פון מאכן מלאכות? פאר ווי לאנג? פאר שבעת ימים, פאר זיבן טעג. זעסט אין דעם אז חול המועד איז included אין דעם. און פאר דעם זאגט די גמרא, לימד על חול המועד, של אסור בעשיית מלאכה, דברי רבי יאשיה. זאגט רבי יאשיה, לערנט מיר אויס די פסוק זאלסטו וויסן, חול המועד איז אסור בעשיית מלאכה. יעצט אויף דעם טוט זיך שוין איז דאס א דאורייתא, האט מען דא דעם פסוק, אז ס'איז נאר דרבנן איז דאס א אסמכתא. אבער על כל פנים פון דעם וואס די תורה זאגט מיר תשמור שבעת ימים, זעה איך אז חול המועד איז א חלק פון דעם, און חול המועד איז אסור בעשיית מלאכה. רבי יונתן אומר, רבי יונתן זאגט ניין, אינו צריך, איך דארף נישט האבן דעם לימוד. קל וחומר, איך האב א קל וחומר. דו פרעגסט מיר פון וואו איך ווייס אז חול המועד איז אסור בעשיית מלאכה? א פשוט'ע קל וחומר. און ער זאגט אזוי, מה ראשון ושביעי שאין קדושה לפניהם ולאחריהן אסור בעשיית מלאכה? מה דאך די ערשטע יום טוב? מה דאך די לעצטע טאג יום טוב? ביידע זענען דאך יום טוב, ס'הייסט ס'איז אסור בעשיית מלאכה. אבער די טאג פאר יום טוב, די טאג נאך יום טוב, איז נישט דא קיין איסור עשיית מלאכה, ס'איז נישט קודש. אבער נאך אלץ זאלסטו וויסן, פאר זיי אליינס אויף יום טוב איז אסור בעשיית מלאכה. חולו של מועד, שיש קדושה לפניהם ולאחריהן, די חול המועד די בלאק וואס איז אינצווישן, א טאג פארדעם איז יום טוב, א טאג נאכדעם איז יום טוב. אויב אזוי אוודאי אינו דין שיהא אסור בעשיית מלאכה, איז דאס נישט קיין קל וחומר אז ער איז אוודאי אסור בעשיית מלאכה? מה דאך די בלאק פון יום טוב אליינס וואס פארדעם און נאכדעם איז נישט דא קיין איסור, אבער נאך אלץ זיי אליינס זענען אסור, אוודאי די בלאק אינמיטן וואס סיי אויף ביידע זייטן פון פארדעם און נאכדעם איז אסור בעשיית מלאכה, איז אוודאי אויך דאס אסור בעשיית מלאכה. און פאר דעם טענה'ט רבי יונתן זאלסטו וויסן, דער פסוק וואס דו רבי יאשיה האסט געברענגט, ס'איז זייער שיין, ס'איז זייער וואויל, אבער אינו צריך, מ'דארף עס נישט האבן, איך קען עס לערנען פון א קל וחומר. נאר אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין, די קל וחומר איז אביסל א שוואכע קל וחומר, ווייל ששת ימי בראשית יוכיחו, די נארמאלע וואכן טאג קען זאגן קען אפפרעגן א קל וחומר, און ער זאגט אזוי, די נארמאלע וואכן טאג, זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, שיש קדושה לפניהן ולאחריהן. דאס הייסט די זונטאג, וואס איז געווען די טאג פאר זונטאג? שבת. וואס קומט נאך פרייטאג? נאכאמאל שבת. דאס הייסט מיינע זעקס טעג פון די וואכן זענען אריינגענומען פון ביידע זייטן מיט א שבת. און נאך אלץ איז מותרין בעשיית מלאכה. אבער נאך אלץ זאג איך נישט אה, ס'איז צווישן א בלאק וואס איז אסור בעשיית מלאכה, מוזן די אלע זעקס טעג אויך זיין אסור בעשיית מלאכה. איך זאג דאס נישט. זעסט דאך די כלל וואס דו קומסט מיר דא זאגן אז א בלאק צווישן צוויי זאכן זענען אסור, ניין, זעסט דאך א וואכן טאג ס'איז נישט אזוי. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, דו ווילסט מיר אפפרעגן דעם קל וחומר? זאג איך דיר, נע, דאס איז נישט אפפרעג. מה לששת ימי בראשית שאין בהם קרבן מוסף, תאמר בחול המועד שיש בו קרבן מוסף. זאג איך דיר וואס איז די צושטעל? חול המועד האט א שפעציעלקייט צו זיך, מען ברענגט א קרבן מוסף. דער טאג איז anyway שוין אביסל א העכערע טאג, און ממילא זאג איך דיר, איך ברענג א קל וחומר, מה דאך פון פארדעם און נאכדעם איז קודש, אוודאי דאס איז אויכעט קודש. איי די נארמאלע וואכן טאג? ניין די נארמאלע וואכן טאג איז עפעס אנדערש, מען ברענגט שוין קרבן מוסף, דא ברענג איך א קרבן מוסף, ווייזט עס פאר חשיבות, ממילא קען איך ווייטער גיין מיטן קל וחומר. זאגט מיר איין מינוט, אה דו ווילסט מיר זאגן דאס מאכט די חשיבות די קרבן מוסף? איז ראש חודש יוכיח שיש בו קרבן מוסף ומותר בעשיית מלאכה. זעסט דאך ראש חודש וואס ער האט א קרבן מוסף, און ווייטער ס'מאכט נישט עפעס מער חשוב דעם טאג זאל זיין אסור בעשיית מלאכה. יעצט די גמרא וואלט געקענט ווייטער גיין פרעגן און זאגן אה, אבער ראש חודש האט דאך נישט קודש פארדעם און נאכדעם. אבער די גמרא ברענגט א צווייטע טענה, די גמרא זאגט, מה לראש חודש שאין קרוי מקרא קודש. ראש חודש האט א אנדערע חסרון כלפי חול המועד. חול המועד ווערט אנגערופן מקרא קודש, דאס נישט. איז תאמר בחולו של מועד שאין, תאמר בחולו של מועד שקרוי מקרא קודש. וואס איז די צוגלייך? ראש חודש ווערט נישט אנגערופן מקרא קודש, חול המועד ווערט יא. און פאר דעם קען איך ווייטער גיין מיט מיין קל וחומר. מה דאך די ערשטע טאג מיט די לעצטע טאג, וואס פאר און נאכדעם האבן זיי גארנישט, זענען זיי אסור בעשיית מלאכה. אוודאי די בלאק אינמיטן, אוודאי זאל זיין אסור בעשיית מלאכה. איי וואכן טעג? אה ס'איז דא א קרבן מוסף. איי ראש חודש? ניין ס'איז מקרא קודש. און פאר דעם זעה איך ווייטער דעם קל וחומר שטייט. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, הואיל וקרוי מקרא קודש, איז דין נישט אסור בעשיית מלאכה, קען איך ווייטער אנגיין מיט מיין קל וחומר, און פאר דעם זאגט רבי יונתן זאלסטו וויסן רבי יושע ס'איז זייער שיין די פסוקים וואס דו האסט געברענגט, די גאנצע פרשה דארט וואס רעדט זיך איבער פסח, און פון דארט וועסטו לערנען פון חול המועד, אינו צריך, איך האב א קל וחומר. זאגט די גמרא אבער ווייטער, תניא אידך, ס'איז דא אנדערע וואס האבן געלערנט אביסל אנדערשט, און זיי זאגן אזוי, כ'האב נאך א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, אין פסוק שטייט, כל מלאכת עבודה לא תעשו, און באמת שטייט אין פסוק ווייטער שבעת ימים. און דער פסוק רעדט זיך יעצט פון סוכות, די תורה זאגט אונז ביום הראשון מקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו, און ווייטער די פסוק גייט ווייטער און זאגט שבעת ימים תקריבו, אבער די גמרא דרש'נט אזוי ווי פריער מ'האט יעצט געזאגט, וואס קען איך נישט טון, די כל מלאכת, א כל מלאכת עבודה לא תעשו, ווען? שבעת ימים פאר זיבן טעג. און פאר דעם זאגט דער לימד על חולו של מועד שאסור בעשיית מלאכה, דברי רבי יוסי הגלילי. זאגט מיר רבי יוסי הגלילי זאלסטו וויסן, די תורה אליינס זאגט אונז, פאר ווי לאנג קען איך נישט מאכן די מלאכות? פאר שבעת ימים. און אויב אזוי ווייסטו יעצט, חול המועד קען איך נישט מאכן קיין מלאכות. און פאר דעם באמת קען איך יעצט זאגן, די צוויי complement ן each other. דאס הייסט רבי יאשיה וואס האט פריער געברענגט א פסוק פון פסח, און רבי יוסי הגלילי וואס ברענגט א פסוק פון סוכות, און באמת גייט האנט אין האנט צוזאמען. ווייל דער רעדט פון פסח, דער רעדט פון סוכות, און יעדער קומט צו צום צווייטן און זאגט, אה, זעסט דאך א פסוק ביי פסח, זעסט דאך א פסוק ביי סוכות, זעה איך זאלסטו וויסן ס'איז אסור בעשיית מלאכה, און ווייסטו יעצט אז יעדע חול המועד איז דא א איסור פון עשיית מלאכה. ברענגט די גמרא יעצט א פערדע מהלך, רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט אינו צריך, איך דארף נישט האבן די פסוקים, איך וועל דיר ברענגען א אנדערע מהלך. הרי הוא אומר, אין פסוק שטייט דאך, אלה מועדי ה' מקראי קודש. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי, במה הכתוב מדבר, לאמיר דא פארשטיין פון וואס רעדט דא די פסוק. אם בראשון, ווילסטו זאגן די פסוק רעדט דא פונעם ערשטן טאג פון סוכות? זאג איך דיר ניין, הרי כבר נאמר שבתון. מיר זעען אין פסוק שטייט שוין שבתון אויפן ערשטן טאג. אם בשמיני, הרי כבר נאמר שבתון. דאס הייסט אזוי, די תורה זאגט אונז, ביום הראשון שבתון, וביום השמיני שבתון. און פאר דעם אז די פסוק פון פאר דעם זאגט מיר זאלסטו וויסן, ס'איז דא עפעס א מקראי קודש, ווי דער מקראי קודש? ערשטן טאג? קוק שטייט אין פסוק. אכטן טאג? שטייט אין פסוק. און פאר דעם טענה'ט ער זאלסטו וויסן, וואס מיינט עס, הא אין הכתוב מדבר אלא בחולו של מועד, נאר די תורה וויל דיר רופן זאלסטו וויסן די חול המועד ללמדך שאסור בעשיית מלאכה. דער חול המועד ווערט אנגערופן מקראי קודש, און יעצט ווייסטו זאלסטו וויסן, וואס מיינט מקוה קודש, אז ס'איז אסור במלאכה. און פאר דעם זאגט רבי עקיבא זאלסטו וויסן, איך דארף נישט צוקומען צו רבי אושעיא, איך דארף נישט צוקומען קיין וחומות, איך דארף נישט האבן רבי יוסי הגלילי, איך האב פשוט די תורה זי רופט עס אן מקוה קודש, און פון דעם ווייס איך זאלסטו וויסן ס'איז אסור בעשיית מלאכה. און נאכאמאל די זעלבע זאך, ווי מיר ווייסן, באמת איז דאך דא א מחלוקת צו איסור מלאכה אויף חול המועד איז דאורייתא צו דרבנן, איז אויב ס'איז דאורייתא, פיין האב איך דא טאקע דעם פסוק, אויב ס'איז נאר דרבנן, נוץ איך דעם פסוק אלס אסמכתא. גייט די גמרא מיט א פיפטע מהלך, תניא אידך, ששת ימים תאכל מצות, און ווייטער שטייט וביום השביעי עצרת לה'. דאס הייסט די תורה לייגט דא צוזאמען צוויי זאכן, די ששת ימים תאכל מצות, וביום השביעי, שפעטער קומט עצרת לה' אלוקיך. און אויף דעם זאגט ער, מה שביעי עצור, אזוי ווי די שביעי איז עצור, דאס הייסט די תורה זאגט אונז דאך עצרת, עצרת מיינט צוריק האלטן, וואס הייסט גיי נישט מאך קיין מלאכות, אף ששת ימים עצורין, אזוי אויך די ששת ימים, זיי זענען עצור, דאס הייסט איך האב דא א היקש, די תורה רעדט פון די ששת ימים, די גאנצע זעקס טעג, תורה רעדט אויך וואס געשעט אויפן זיבטן טאג, און פאר דעם וויבאלד די תורה לייגט זיי צוזאמען זאגט ער די עצרת גייט צוריק אויפן ששת ימים אויך, זאלסטו וויסן אלע זעקס טעג איז אויך דא א איסור פון מלאכה. אייסט תעני מה שביעית עצור בכל מלאכה, אף ששת ימים עצורים בכל מלאכה. וואלסטו אפשר געוואלט זאגן די זעקס טעג האט די זעלבע חומרא ווי די זיבטן טאג וואס איז אוודאי יום טוב, און איך קען ממש גארנישט מאכן אויף חול המועד. תלמוד לומר אויף דעם זאגט די תורה ניין איך בין עס דאך א שטיקל מחלק, וביום השביעי עצרת. השביעי עצור בכל מלאכה, ואין ששה ימים עצורים בכל מלאכה. דו זאלסט וויסן די שביעי, דארטן איז עצורים בכל מלאכה, אבער די טעג פון פארדעם, זיי האבן נישט די זעלבע חומרא. הא לא מסרן הכתוב אלא לחכמים, צו איבערגעבן די תורה צו איבערגעבן פאר חכמים, לומר לך איזה יום אסור, ואיזה יום מותר, וואס איז אסור און וואס איז מותר, איזה מלאכה אסורה, ואיזה מלאכה מותרת. דאס הייסט די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן וואס מעג איך יא טון וואס מעג איך נישט טון אויף חול המועד, ווי למשל דבר אבד, וואס קען איך יא טון וואס קען איך נישט טון, דאס הייסט די אלע כללים וואס ווי ווען, דאס ליגט אין דעם וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ס'איז דא די יום השביעי, און ס'איז דא טעג פון פארדעם, און זיי האבן נישט די זעלבע הלכות, נאר וואס, קוק אויף חכמים וואס זיי האבן גוזר געווען, לפי דעם ווייסטו יעצט וואס מ'קען יא מאכן וואס מ'קען נישט מאכן. איז געשטאנען די משנה ומותרין בהספד ובתענית שלא לקיים את דברי האומרים עצרת אחר השבת. דאס הייסט אזוי, אונז ווייסן מיר דאך ס'איז דא די תשלומין. האבן מיר געזאגט שבועות האט תשלומין פון ווי לאנג? האבן מיר געזאגט זיבן טעג. דאס הייסט כ'האב די יום טוב אליינס מיט נאך זעקס טעג וואס איך לייג צו נאך יום טוב. האבן מיר געזאגט אין די משנה זאלסטו וויסן, לאמיר זאגן יום טוב פאלט אויף שבת, גיי איך ווען שעכטן, די יום טוב הייבט זיך אן אויף זונטאג, אויף דעם האבן מיר געזאגט נארמאל טאקע די יום טוב איז באמת א יום טוב, מען גייט נישט שעכטן קרבנות, ס'איז אסורים בהספד ס'איז אסורים בתענית, אבער זאגט די משנה זאלסטו וויסן, מען האט עס מתיר געווען, דאס הייסט דעם זונטאג וועסטו גיין מאכן א הספד, ווילסטו מאכן א תענית, זאלסטו וויסן ס'איז מותר, מותרין בהספד ובתענית, פארוואס? שלא לקיים את דברי האומרים עצרת אחר השבת. די צדוקים זיי האבן דאך געהאלטן שבועות איז אויף א זונטאג אייביג, און אויב אזוי דו קומסט יעצט מאכן די יום טובח גייסטו מאכן אויף זונטאג, און דו גייסט זאגן אז ס'איז אסור במלאכה, זעהט עס אויס ווי ממש א יום טוב, קומען די צדוקים שרייען אה זעהסט מיר זענען דאך גערעכט, יעדער איינער מאכט היינט א יום טוב היינט, מען מאכט נישט קיין הספדים, מען מאכט נישט קיין תעניתים, פאר דעם האט מען געזאגט ניין ניין ניין, צו גיין אקעגן די צדוקים זאגט מען זאלסטו וויסן דעם זונטאג קענסטו יא גיין מאכן א הספד, קענסט יא מאכן א תענית, כדי לאפוקי פון די צדוקים. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דאס הייסט די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן ס'איז מותר, און לכאורה איז מותר מיינט לכאורה די גאנצע ימי טבח, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא איתמר אונז האבן דאך געלערנט מעשה ומת אלכסה בלוד, ונכנסו כל ישראל לספדו, אלע זענען צוזאמגעקומען א ריזיגע עולם געקומען צו געבן א הספד, ולא הניחום רב טרפון, רב טרפון האט נישט צוגעלאזט דעם גאנצן הספד, מפני שיום טוב של עצרת היה. ס'איז געווען שבועות. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, יום טוב סלקא דעתך? וואס? ממש געווען יום טוב פון עצרת? אי ביום טוב, מי קאתי, אבער די גאנצע עולם קומט אויף יום טוב קען דאך נישט זיין. דאס הייסט אויף יום טוב אליינס קען די גאנצע עולם נישט צוזאם קומען. ס'קען נישט זיין די גאנצע עולם געקומען. יעדער איז busy אינדערהיים יום טוב, ס'קען נישט זיין. אלא מאי מוז עס זיין אלא אימא מפני שיום טבוח היה. אז רב טרפון האט געטענה'ט, ס'איז יום טבוח, I'm sorry, מ'קען נישט קיין מאכן א הספד אויף יום טבוח. איז פרעגט די גמרא איין מינוט, אין די משנה איז געשטאנען, יום טבוח קען איך מאכן הספד, קען איך מאכן תעניתים, און דא קומט רב טרפון און זאגט ניין ס'איז אסור, די גאנצע עולם איז דא, און זאגט ניין ניין ניין, נישט דא קיין הספדים, ס'איז יום טבוח. סא איין מינוט, יום טבוח איז מותר צו אסור? פון אונזער משנה איז געווען משמע אז ס'איז מותר. דעם רב טומל לא קשיא, כאן ביום טוב שחל להיות אחר שבת, כאן ביום טוב שחל להיות בשבת. דאס הייסט, אויב ס'איז יום טוב שחל להיות אחר שבת, אויב אזוי קומט דאך אויס, לאמיר זאגן יום טוב איז אויף א זונטאג. ווען הייבט זיך אן יום טבוח? אויף מאנטאג. איז מאנטאג איז געשען די מעשה, מאנטאג קומען זיך אלע צוזאמען. יעצט, איך האב נישט עפעס צו גיין אקעגן די צדוקי אויף מאנטאג, די צדוקי האט אויך נישט געהאלטן היינט מאנטאג איז יום טוב. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, זאגט מיר רב טרפון, איין מינוט, היינט איז מאנטאג, מיט מיין point היינט ווען איך האב געגעבן היינט א הספד, בין איך גארנישט געגאנגען צו ווייזן אקעגן די צדוקים, אויב אזוי איז דאס אסור צו גיין מאכן היינט א הספד יעצט. מה שאין כן כאן ביום טוב שחל להיות בשבת. מה שאין כן די משנה וואס איז מיר מתיר, קען יא געבן א הספד, רעדט זיך פון יום טוב וואס פאלט אויף שבת, קומט דאך אויס די מעשה איז געשען אויף זונטאג, וואלט עס געווען אויף א זונטאג, קומט דאך אויס אז יעצט די צדוקים זאגן אה זעסט מ'מאכט נישט קיין הספדים, אה זעסט עס איז יום טוב היינט ווייל שבועות איז היינט, וואלט רב טרפון טאקע מתיר געווען זאגט אוודאי קען ער גיין מאכן א הספד היינט, צו גיין אקעגן די צדוקים, און דאס זאגט די משנה. ווייל ס'איז אויף א זונטאג, די משנה רעדט נאר פון זונטאג, און אויף זונטאג דעמאלטס איז טאקע מותר בהספד ובתענית, אבער יעדע אנדערע טאג וואס דעמאלטס prove איך נישט קיין point אקעגן די צדוקים, אויף דעם זאלסטו וויסן, איז נישט איז דא ווייטער דעם איסור פון הספד און תענית, ווייל ס'איז דאך א שטיקל יום טוב יעדער ברענגט קרבנות, און פון דעם זאגט די גמרא ס'איז בכלל נישט קיין סתירה, רב טרפון האט ממש געטון אזוי ווי די משנה, די משנה רעדט פון איין פאל, די משנה רעדט פון אויף עס איז א זונטאג, מה שאין כן רב טרפון איז מעשה געווען ערגעץ אין די וואכן, און אויב אזוי איז דאס בכלל נישט קיין סתירה.